Alright, datan. Dati kone lang galming ako ni M. Mang Mike. Wala mo M, Mang Mike. Wala, Mang Mike ko naman. Dati kone taga-Rabbit Kilawon. Shout out kay Boss Edward dyan sa sa Fernando, paano naman? Boss Edward ka nun shout out ka daw. Mga ni Boss Jason. Papa 3G. Shout out ka nun Papa 3J. Shout out kay Silong. Over there, Silong! Silong! Smile! Birthday ni Silong gayam dato. Wala, tanda na ni nagadaw. Tukin na, no? Maramit na. Nagadaw mo dati yung parami di Silong. Nga kilawon ni. Bigay pumupulutan tayo ma'am Silong ah. Diyan na. Thank you kamo ta, Silong. Silong, birthday boy! Defecting you. Yan mo ni Silong man. Bye. Thank you. Oh, bye-bye. Sa mga araw, pwede na